Molweni guys, namkelekele nonke kwezitshisave ansakwazi nokulinda kude kusisana ndinenzele ivideo but yo i-viewers zothanda nesithembu alike hayibo utata uMosamsele uChris noSamke, why are they acting right in front of us? So kule episode ke episode 24 baye bahamba ke bebekwi-getaway as lovers ke sana. uSamke wamthe surprise utata uChris emvezela ke i-pregnancy test into yokokubana tada, I'm pregnant. And the viewers are 100% not at all impressed, but there's no ways utata uMosamsele ebengazi uba uSamke ukhulelwe. Even the reason as to why bekhawulezisa kanje ukwenza amalobolo, he's sending the cows, he's doing everything so fast, is because vele they are trying to cover up i-tracks zabo uba kudala bebenuzelana aba bantu aba bazama ukuthi cover up. So one wife that a lot of people were really worried about, and ndizibonile ke i-comments zomayeni and all the other wives, but abantu abaninzi are really worried about uMakhumalo. But now that uSamke is pregnant, why uMakhumalo engathi file for divorce? Because this means that uMakhumalo has an extra mouth to feed. Khona ke that really feel that uMakhumalo long time ago checked out of a marriage katata uMosamsele. Abanye bathi if uMakhumalo angake mhlawumbi azame enye indoda, most definitely angabuya naso isisu. Umuntu oyingxaki apha ngutata uMosamsele. I think as nayo utata uMosamsele beveza into ba abasandithembi, they think I'm too old, bacinga ba I'm shooting blanks. Now that when Samke ufikile, it's going to prove that I am not the one shooting blanks. I understand. So I think that is the answer to most people abathi if uMakhumalo angadibana nenye indoda, most definitely angakholelwa. Anyways guys, your thoughts, let's engage on my next one. Bye.